shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning November shata praw 7, lamu kap shata guptung tsa, hkyen matsat, rumhpang 2, 18 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Sagai ginwang Kaya myu kata hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni lusha dum hprut mat nna, Lawa ngan nkau mare de lusha wa la ai kaw, Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni hte hkrum nna, mung masha marai 10 jan rim hkrum ai re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni mara kata rim woi mat ai hpyen yen mung mare masha marai 10 jan hpe ya ten du hkra dat ya ai lam n nga ai sha n-ga, hpa shiga mung n na lu ai majaw, hpyen yen mung mare masha ni grai myit tsang nga ma ai re hpe chye lu ai. Ndai hpyen yen mung masha ni gaw lai wa sai Oktoba shata kaw nna, Sagai ginra Kaya myu de Myen hpyen gumshem dap ni kawn, hpyen n-gun kaba hte mare kahtawng shagu, shamu shamawt hkawm wa ai majaw, mung mare masha 1000 jan gaw nam hkan mai byin ai hku nna koi yen hkawm nga ai re. Hpyen koi yen hkawm nga ai hta asak kaba sai gumgai dingla ni, machyi makaw re ai ni, mahkum kanu ni lawm ai majaw, tsi mawan mung n lu yakhak nga ai sha n-ga, lusha mung dum hprut mat ai majaw, n-gun atsam naw rawng ai Lawa ngan ni mare de lusha wa la ai kaw, ya na zawn rim hkrum mat ai re lam mung matut sagawn chye lu ai re. Putau ginra Mahtang Baw mare hte kaga mare kahtawng ni hkan myit hprap wan hpe lahkawng masum ya hta she kalang lu lang ai lam ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Ya na zawn myit hprap wan hpe dingyang aten hpring n lu jaw ai lam gaw, ginhtawng rai n du shi ai ten kaw na, hka lani hte lani hkyet wa ai majaw re hte, myit hprap wan hpe aten hpring n lu lang mat ai re. Myit hprap wan lang na galaw ra ai bungli hpe aten hpring n lu galaw ai sha n-ga, jak rung nkau hpe gaw gan jahkring da ra mat ai re. Jak rung nkau hpe gan jahkring da ra mat ai majaw, mung masha ni bungli n lu ai mayak mung byin hkrum nga ai re nga ginra masha ni kawn chye lu ai. Ya lang nga ai Nan Htan hka myit hprap wan jak kaw nna, Putau ginra, Mahtang Baw ginra hte kaga mare kahtawng 25 nta hting gaw, 6000 jan hpe myit hprap wan jaw nga ai re hpe mung matut chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn galaw sa wa na tara n shang sawt ai ra lata poi hta sindan pa bang na matu atik anang jahkrit shama ai lam ni byin hkrum yang, NUG kawn shawk shawn mai ai lam November shata praw 6 ya shani ndau laika langai shapraw da ai lam nga ai re. Tara n shang sawt ai ra lata poi hta, ra lata poi sindan pa bang na matu atik anang jahkrit shama ai lam galaw ai gaw, shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai lam re hte, ra lata poi hte seng ai, zai mazut ai, lai ladat lang ai lam, tara upade tawt lai ai lam ni re majaw, ndai zawn byin hkrum wa yang, NUG kaw sakse hte hkrak shawk shawn wa mai ai lam ndau laika hta shalawm da ai re. Dai hte maren, ndai zawn tara tawt lai ai ni hpe mung, tara upade hte maren, jat ja ahkyak la sa wa na re lam mung, ndai laika hta lawm ai re hpe mu chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw, du wa na December 28 ya shani, Myen mungdan kata ra lata poi hpe num daw masum garan nna galaw sa wa na re lam mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap a nbungli bawm hte laknak kaba si a majaw, amyu shayi asak si sum ai lam grai law wa ai nga nna, Myen mung amyu shayi uhpung uhpawng ni November shata praw 7 ya shani tsun ndau da ai lam nga ai re. Ya na zawn amyu shayi asak si sum hkra machyi ai lam gaw, nbungli bawm, laknak kaba si, hkam bawm hte sanat hte gap sat hkrum ai sha n-ga, majan nhpan a majaw mung rai nna, Oktoba shata mi laman hta sha, amyu shayi asak si sum ai gaw marai 70 nga ai hte, hkala hkrum ai gaw marai 80 du wa ai lam ndau laika jahpan kawn chye lu ai. Myen mungdan kata na, Sam mung ginra hte Sagai ginra mayan hta na amyu shayi ni law malawng hkra machyi ai lam law ai hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw ginra nga rawt malan hpyen hpung ni hte gasat poi byin ai hta sum machyi lam law wa ai majaw, gasat poi n byin ai mare kahtawng ni, nawku jawng, gat, tsi rung, tsi jaw gawk, laika sharin jawng ni hpe masing nga nga masat shingte tawn nna, zai mazut ai lai lajat lang nhtawm, shani shana nbungli bawm jahkrat gasat nga dingyang re majaw, mung masha asak si sum lam lani hte lani law jat nga ai re hpe chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga.